Kamuti idol, kamuti. Rio idol oh. Tanok kami ng kamuti idol. Bubuhay krudo idol. Buwan idol. Krudo idol oh. Krudo na may grasa idol. Krudo may grasa ni. Wow. Gilok. Gilok pas idol. Nakilighter idol. Ituhon na to idol kay kamuti dalan si Preke to idol. Dala sa amin chief mechanic idol. Ay lamok busog kayo oh. Sagol to niglungag ning lamuka niyo. Umaga gi blood test din ko sa lamok idol. Anong type ko man? Diabetes ba o rayuma ba? Arthritis daw mga idol. Arthritis idol ang lamok idol gi test blood din ko bagang umaga idol. Rayuma daw idol kung mahirap. Tanok kami ng ano idol kamuti. Oh. Dala sa among chief mechanic idol. Mga 5 kilo idol. Wala pa yung pisan mo? Tawagan ko pa to si Idol Jonathan. Mamaya pa yun. Alas 4 medyo nagtawag ko sa iya. Ano sabi? Alas 4:40. Bakla niya pa man daw. Okay idol. Maasalam.